Inche nkoro kwa Charles Ubonyi Munyakerogo Chogo location na ofisi yetu yo mwasanchief omusike Crisanto Sosoro iyo yasambe tubutuko abantu batamanyiri buna inche buno Munyakerogo na chire boro mwambire takaro ofisi yegana amangana nari twabwate tware gokoro na ikire na nyorire igeyete bantu basambete butuko basamaria baya batemete kucha gokonya kurimia ofisi yaite akirende tianyarikana ariese banyarete nabo bakonyete ebintu keyo none kamagiatu kiaruete ime ase biriko nyatu abekire ofisi yaito birogo meza cy'umugambi nebinde binge konya byare ngororo abanyene bacha kuya sedit kuya rero igolende igo na laani kitu kwa hali ya juu sana, kwa sababu wenye waliyetenda haya wapatwe yaani serikali yetu tukufu tunaiomba fadhali ifanye kufuatilia ili wale ambaye waliyafanya haya washikwe wapelekwe mahakamani ili watuambie ni nini hasa wanachokipenda. Kitu nimeona ni kile ya kwamba watu wetu hawataki mazuri, wanataka mabaya. Hawa ni wahalifu wa hali ya juu ambaye wamefanya haya yote kutendeka. Sasa tunakaa hivi na wale tulioalika wamefika, lakini sasa mambo hayatafanyika yoyote yale kwa sababu tuko matangani. Naomba serikali yetu mkono mrefu saidie ili hao watu waweke mkononi. Asa Marieta Ankoro Geoffrey Bagiti nomenyeta nande kerobisi y'omugambi yarago sambu yanyorete omorero nanje nanyorete eduka yane no bobwateranete iga nanyorete omorero nanche osambire ebinto bionsi byeduka nto igete gokonya ono ebinto biro bintu anyora asara enene asara kerenkurigeri ebinto byarenge eduka muna byarenge 300 nechibesa chiarenge 50, lakini bono ntokonyeti kende nore murore ngomonene kini ngwakere account council ngambi ya mono ekere gari yatemete gocha keri yanyorete gokora giakorekanete bono nakiri kiabere lakini nde bono togotigara Nyasaye bari bakorete iga itoche serikali nebwate okoboko gotambia nabo barachi banyoru egera baerese ng'anki gose kiarenge ke bara gokorera iga bona ara gosaba kera nyarekane bari bara igweri ogieri asembeo na ndeba feelinga asenare bara tokonye obisi omugambira ne bogambi bogenderere egera tunyara ko batogotenna na omogo soime nande kerenya sako bakonya morengereri gotosire egera tutenine bari bara igweri ogieri asembe gotogosaba gokonya encherende tokonye togosaba gokonya kurase county council where wisas egere tunyara ko batokera ke tokona kuriginjera tokonyora abanyaro teko bakonyora omocha bakorengeri kotosambere ebintu tokonyora asare neka bia mono Nenche Asa Marieta Ankoro kwe bari munyanchoka nenche nondo yomobo ase bari banyora tomusipa nonde nobisi omugambi mbwate tukakormoto omugambi ariko maegane kereba emorero bwate kenenge nakonyeta ase eduka igoro narete testo yonsi pina wabiyete ime byonsi kende nke twakonyete none ekemo none kerangwa kesabu stock narete taigoro nabere nyechibesa ara chinyinge nechibesa ime natigete ne cyare ngocho nabachiyaye cyanyere time tinkonyete kende none rekali mwisona ni motokonye nabwaze tayo toroche togochakera kwira na nyomba nandi gochaka from zero mbwati amangi na sabe serikali yasonane motokonye tunyare kogerera 92 abali bakoleta aba ayaga banyaka bagoto Nenche Asa Marieta Charles Nyandusi anchi njomo chairman yo community policy Chogo location ongo saba egetende kianyare kabake gokorekana so gosamba obisi yo mugambi egendere ta kanya ya jakire gokonya abantu baita se Chogo location ya Chogo asengenjo chwabere chinga kikintambe tutanya kanya waro mugambi lakini rende tuanya saga koreka kana tuanya waro mugambi ase location ya iga egorende naende obisi ya chagete asa matuka maketera agendera gokora kanya waro nari atakire koigurwa egendete kuna gokora yake nyora twaro robo kore libora boro buya so mugambi yo kanyoro chorirwe rende ntoroche no na siga kibune chiga togendete no mugambi
ura twabo chagete igantoroche ngai bitiso mugambi nya kwa gware bitiso bike kurwa saba abantu gete baria batonje kana ina iga monobu na se kurwa so mugambi bwe saburocation ya kio makondo yo gendete kurwa bitiso gocha se obisie nga ko genda re location ye kubwata maruku rworo oruchinga kie chindoroche bitiso bigendete kuna kurwegwa lakini rende togo sabe serikali agendere kufuatilia ebintu ebinaende ligere limono akengenje gente kengeroche kaina se bokongu obwa agendete kurwera asengenje ya marwale location saburocation yeyo ara mange ayia mugambi ata emete kuboria kagendete kuboria gyakimugere nande ogendere kwa we bitise binana mono igo tugusaba serikali eswaime agendere kufuatilia mugambi oya bogorerwa atua asengenje ebintu ebigendete gokorekana nande ntorocha bitisa agendete kurwa rende na ire gento kende ndakwanire ngeringa mugambi oyo nagendete gutumira mugambi ona murikerete bakanone chi message chokona kumuturaiten umugenda kumwakira gisimi botambekera litukwa kumwakira ga kumuturaiten kamotebi nanko kokorera ngokorare gento keria abantu bagachikorigireti na abantu bari abugata abamuramba abugata na baro bagendete kona kurwe bitiso bakona gweta bagote ngokora bari gento gaiga abantu bararigireti ngebo gukorira mugambi yarigererigwa nande se location ya yarigererigwa sa location ya marwa ali arororo ayagendete kuna gobori utogendete gukwanira kagendete kwa na nebitizo egasi akoru orore bwenerete serikali akonya abantu bari bare location area na location area iyere ya kiabira sa location serikali amane county government ya Kisii akie so yoko boka so kwagacho bisebwanga erinde togendere no bokoreri orora sengenjo bokoreri tayari bono gabwatene ndira sengenjo ye bikore ebiga Nchasa Maria Tankoro Kubiradi Simora na ncheno umwenyeji ogaiga gwekenyoreke igo nkometi sana ekera twabokire mandi ya rero twamanyire konyara ofisi yo mugambi wapishe tumutinyo gatano no mugambi omorere ofisi yaye yagache tumoisondi bibaga twagokire nga obokoreri na ntubwachirangi sengenje twaratare go chinyanchunga kientambe twamanyire konyara ofisi yaye asambiru ya factory mbake kioski kiarenganya na sare igonche enko gikerie genteke ikene genteke bemono Kenya yaito boni ge totageta magenderero na intu twagokire nga twanyore location yenya na intu totiga kona gutara guchia tande ekere twagokeire gekoreke abantu bande mbaroro barabara babisa batatageti kogokera maya batatageti amagenderero batageto bosaria igongo saba iga onde bwansi orenge mamincha yegenteke iga serikali yaito togote ngwa ne bwato koboko gutande na sabire mokora sobwango mukora uchunguzi yeno asogwango nanda abantu ababwatwe digara babe example gochia sabantu bande digara mbata banarerere wakorere bikora bunebi byobosalia Samaria tani gonkor ko yo kana re smokomo yugo kombe minche lueta asa ya kabe ko sie ono ko chegete gotuko tukorangerigwa amaneji siminga yinjumo chioyire ngoju goji chanka na rabisi ge wokomururu mugima bona yambokire paka chinyumba chonse chitagete kubwata tugasomba macha kurwege simba tugasomba twanyara twake simigo chi account ekalete gari ekalimyo muduru kara yalimyo muduru yo muduru bintu mbiyete bintu chiduka chirange nchia yete byoskibya nganga mbya yete bisio mugambi gento ngetoli nona kama wabya yete byonsipi akanyole nyumba yana yagwatirwa ya manero county kayelimi kongwa kire county ngambu ya mana pamanyo gatabwangu bagatukonyo muliro ono asa Maria Tankoro kumela ni byuri iga ne gekao gyaito kanyara twabekire nje no motule tuogo gaiga wanekero basamba yaito iga ngai bono tokogenda oikaba waba basambete baligigwe serikali tubwaterana na serikali ebaligie ebanyora asebali egero oba serikali atokonye tumanye nkitogokora obisi yaito bakole bwangu batobekere naende tonyare gukora abantu baito na abangi sana babwena takokonywa ngako gwakero tokoera mate Rabuni yete Kena oganda orusi erete yani No, no tengo la pica.